Abamenyi bagotumeka ipara ya Kibirigo Nyakiore kiambere gosoka Mutagara nigo litko lyarero besokia na gotara korokia obutagoki okwabo engencho epare yo ekorosiwa Mosakito nigaikasense meyo nako aligania roboti origa pare ye nere go trimbo kiyangira Kibirigo yandusi Kibirigo yangira Nyakiore yambeka paka kiambere paka Mosobeti lakini etali para na ande inchira moko na korutomo gambia mageno ko Steve etali inchirangia omuntu aire contract ye parege tigacha bwato kapi siti bwato letera makombe totierie tore mere para atorendera koro mtobeke kuya tutaito kumanya contract au istise contract ya ga igero ekorosia pare ya Kibirigo baka Mosobeti route bami etokunya kugukireta geka Pune para na simu gako salirie para lakini contractor ningo omontori ningo eba limir kosine bentori nomo etotake tatoro salie pare tomanyana nero kosonyo aka niruchiba seji aila nibona ila contractor ngaibe kuga ye pare ebe echaka korosie pare itangania abalemi bachandegete yabo chichaye chinde chire mogondo lyakabera abana bakwenda gisukuru ebagoja nechimatibe chigari chinde njiri koboyi amatuka amange sana echi wiki bana batari kwenda school abantu abarwaire in case we have got some emergencies abantu etoko sinyongi etoko beko morwaire bigoti tomuire bone and I'll make one request to our area MP asaya nabagotara achaligereria beke gari Kibirigo gosanyore boda boda emotumia royangana kepara rosiribobe abantu bebare yega baramikire mbabwa ati ase bagweta etowo tamakuru echire mburate etweke engineer etwe gasi akore tari gasi achete gokora Logo salirio mochumbe amarieta ekiagere gatogore temete atari gukora atari kore mano makarabati akabeko mochanga lakini tari mochanga nekebuse ndundu abata yali chipare chito mete gatogoru tokamanye barango gale igwere ebare yaito abantu abange bale maleta magoro abande babutoira amagoro sengeje ye bareje abande bakule sengeje ye bareje ega kogereta etwara ngambu ye gale igu lakini teje tiko gale igu ebara to egendre to komonta ni kugochamo ejino anye na abantu bako egali ne gali ende ko sepikipiki ne gali tiko sinyuko bogerana oyo muntu musimi wa Steven etoko moteri para terahera egento tutagete pare be kwa moro mukuru asa chakete Mutagara igoro akorire Kibirigo na chapu ne linga none nsenyi mamocha murigereri igaro setie bitundu gusie ebira masano gwita akagete biraka boniga igotwarenge gosabando spia sale bosa mashirika hospitali kango tubwate sie para paleje taliri kore twengo bekeru ntunera mutwa expected para paleje ebe kwegere para paleje yero swebe standard abantu baito tokonyeke usabantu mitoma kimogoteba